O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Salamo e 23. O Ieova, o loʻu leoleo mamoe o ia, leai se mea ou te mativa ai. Na te ave aʻu i le mea e i ai le vaomuʻa ou te taoto ai. Na te taitai ia te aʻu i tafatafa o vai e tafe lemu. Na te faafoisia mai loʻu agaga. Na te taitai ia te aʻu i ala o le amiotonu ona o lona suafa. E ui lava ina ou savali le vanu o le ata o le oti, te lē fefe lava i se mea leaga. Auā o oe tā te faatasi ma aʻu. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai aʻu. E te laulau mai mea i le laoai ma aʻu i luma o e ita mai ia te aʻu. Ua e faaʻuina loʻu ulu i le suauu. Ua taumasuasua laʻu ipu. E moni e mulimuli mai ia te aʻu le agalelei ma le alofa i aso uma o loʻu ola. Ou te nofo foʻi i le fale o Ieova i aso e tele lava. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia.